Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce riba e djarason 14 di mei aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo sta na unda ku bo sentá rumannan. Nos ta bai studia, nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta ferwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djarason 14 di mei. E título ta Dios entre su pueblo. Siguiendo e guia di e presensia di Dios den e nubia, e israelitanan lo a para den nan biahe pa e Tera Primintí, lanta e tabernakel, i despues e tribunan lo a lanta nan kampamentu rònt di dje tres tribu Na kada banda, e presensia di Dios lo a baha den e lugá santísimo i tuma residensia meimei di su pueblo. Tabata tin un tribu dominante na kada un di e kuater bandanan di e tabernakel. Segun Número dos, ken tabata e kuater tribunan dominante aki? Número dos tres. Awor, esnan ku ta kampa na e banda pariba den e direkshon di kaminda sol ta sali mester ta bou di e bandera di e kampamentu di Juda, segun nan ehérsitonan, i e lider di e yu hòmber di Juda, Nason, Yu hòmber di Aminadab, Oost. Número dos dies. Na e banda pasùit, e emblema di e kampamentu di Ruben mester ta, segun nan ehérsitonan, i e lider di e yu hòmbernan di Ruben, Elisur, yu hòmber di Sedeur. Sur. Número dos diesocho. Na banda pabou, e emblema di e kampamentu di Efraim mester ta segun nan ehérsitonan, i e lider di e yu hòmber di Efraim lo ta Elisama, yu hòmber di Amiued. Wèst. Número dos bintisinku. Na e banda panòrt, e emblema di e kampamentu di Dan mester ta, segun nan ehérsitonan i e lider di e yu hòmbernan di Dan, Ahizer, yu hòmber di Amisadai. Nort. Tuma nota ku kada tribu dominante a pone su mes standart òf bandera spesial pa indiká ken nan tabata. E riba nos mes info. Miéntras ku Skritura no ta deskribí klaramente kiko tabata tin riba kada bandera, tin un tradishon interesante basá simplemente riba e karakterístikanan di tribu deskribí den Génesis 49 i Deuteronomio 33 ku ta asigná un di e kuater karanan na kada un di e kuater puntonan di un kompas. Segun tradishon rabíniko, e bandera di Huda tabata tin figura di un leon, i segun di Ruben, e semehansa di hòmber òf un kabes di un hòmber, esun di Efraim, e figura di buey, i esun di Dan, e figura di un águila, di manera ku e kuater kriaturanan bibu uní den e forma di e kerubin ku Ezekiel a deskribí tabata ta representá riba e kuater standart aki. Naturalmente ta posibel lesa hopi tokante tradishon, pero tòg ta interesante pa kompará e tradishon antiguá aki ku e deskripshon di Beibel di e Yerusalèm Nobo. Ta surgi un patronchi interesante. Tin porta ku ta representá tres tribu na tur kuater banda di e stat, Revelashon 21, 12 i 13. E deskripshon di tantu e kampamentu di Israel komo e Yerusalèm Nobo ta enfatisá e echo krusial, Dios tin intenshon di hala humanidat serka di su trono. E buki di Revelashon ta siña nos ku Señor Dios Todopoderoso i e Lamchi ta su tèmpel. Revelashon 21, 22. Naturalmente nos no ta biba den e kampamentu di Israel, pero ta kon nos por, den nos bida aktual, hala serka di e presensia di Dios? Amen, amen, rumannan. Danki ku bo tune ku nos por a studia e lès di djarason 14 di mei aki huntu. Dios entre su pueblo. A kaba ya mi parti. O abo, abo ta toka abo pa hasi bo parti di bo. Sali afó i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero. Ku tin kos ta stroba bo ku bo no por sali semper m'a pidi bo pa bo. Sherry, Mañana mañana nos a sigui ku e mesun sheitu di tur dia, rumannan. Kandela! I keda di chun pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas nada menos despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.